No adda itinapintas a panangimando, wenno panangidaulo ti maysa a lugar, ket alisto ti panagprogreso, ken alisto met a magunod, dagiti naduma-duma a pamadayaw, para iti sapasap a bumarangay. Kasta iti panangidaulo, ken panangipateg, ni punong barangay Gemma Fernando, kadagiti kabarangayan na, ken iti idadauluan na a barangay. Daytoy, ket iti barangay lang ayan, iti Curimaw, Ilocos Norte. Iti kalkalpaslaeng a 102 Foundation Day, ti Curimaw, ket naiyalat damanen, the best, cleanest, and greenest barangay, iti nasa nga ili, adaytuyen, iti nakaitunda, ti barangay lang ayan, ti Hall of Fame, para iti karaytoy apasalip, ti Curimaw, Ilocos Norte. Sigon ka ni punong barangay Gemma Fernando, ket adda iti monthly clean-up drive ti barangay da. Tapnon ti kasta, ket matagiben ti kinalinis, kinasaya at ti aglawlaw, ken makapagpipinatang dagiti bumarangay, no kasano iti indoobraen, tapnon ti kasta ket mas mapador as dapay, iti uneg ti barangay lang ayan. Kompleto dagiti pasilidades ti barangay da, para iti panakatagiben, ken panakasuporta, ti panagdaldalos a programa, iti probinsya nga Ilocos Norte, babaen, iti liderato ni Governor Matthew Marcos Manotok. Adda dagiti daduma at tao ang makakitkita ken makalablabas ti barangay lang ayan, no apay kano, nga orange ti kulay, dagiti nakaisunatan, karagiti na duma-duma a signages, ana imuntar, iti lawlaw ti barangay da. Daytoy, ti sungbat ni punong barangay, Gemma Fernando. Dito orange nga kulay mi circuit, dito nga min orange, feeling me lucky kami dito orange kasi it symbolizes joy, happiness, ken ti pampanunot ko, no dito traffic light ko tay red, stop, no green, go, tay orange met, always ready ka. So, da kami nga tagalang ayan, ready kami in terms, in terms no, with competition or awan man, kanayon nga ti taga barangay lang ayan kit ready. Haan laeng a cleanest and greenest barangay, ti indamaw awat a pamadayaw, no diket pay na ipaayan dapayen, ti barangay Seal of Local Governance, aday ti a pamadayaw, ket manmanulaeng, iti makagunod, tangamin, ket programa daytoy ti Department of the Interior and Local Government. Barangay Seal of Good Local Governance, sir. Bale, national passer kami iti pilot testing iti barangay. So, proud kami met nga national passer kami ti SGLG, sir. Da kami laing iti entero nga Curimaw, barangay lang ayan laing ti na-awardan ti Castillo, sir. National passer. No na impapuswan ti tarigagay nga agserbi iti maysa a lugar, ket alistolaeng a magunod, dagiti napipintas a pamadayaw, adaytoy ket pakakitaan, ati maysa nga agserserbi, ket igagaed na ti mangubra, karagiti rebbengan na, iti barangay, ken dagiti kalugaran na. Dayta, ni punong barangay, Gemma Fernando, iti barangay lang ayan, Curimaw, Ilocos Norte. Actually, sir, awan ti may bagak nga kaslalang dete ko sikreto mi. No diket diti lang amok nga pangababakan mi ket gapo iti unity, iti bumarangay iti barangay lang ayan. At the unity mi, naragsak kami nga titimpuyog nga mang usuwat kadagiti programa mi para iti clean and green program iti barangay. Usually circuit mannalon dagiti agnana iti barangay. At the monthly clean up drive ni sir, bali first Sunday ken third Sunday of the month. So no clean up drive kami, syempre da kami amin no kan nga bumarangay at per sitio nga pa nagdalos mi. Ada participation mat ti per household dapat ket ada per household ada umay nga representative da umay tumulong kada. Idi first time ko sir 2019.
Medyo kasla narigat kanya kay di ko kasi damdamok ti agtugaw akas kapitana. Ngem gapo iti tunus mi naaramid ko deta nga nagunod mi deta nga title nga Cleanest and Greenest Barangay. So kanayon lata nga isuswat mi ti monthly clean up drive mi ken dagiti info dissemination no ana ti programa mi dapat mai-info mi iti kabarangayan mi nga dagiti kasla ko waste segregation dapat kat segregated ti basbasura ti tunggal household. Iuswat mi ti no segregation no collection policy ken adamot dagiti MRF mi nga DJ ti pagipanan mi kadagiti recyclables nga isud no makita yu dagiti beautification programs mi kat made of recycled materials po. Isu dagiti ti nangrugyanan mi nga nangababak iti Cleanest and Greenest Barangay. Sir, damot-adamot tay monthly nga talagamot nga clean up drive, separate ti SK sa balimot kanya mi nga barangay officials no ka. Ngem no daduma met kunak mabalin tayo mot nga as a team. So no daduma maki-join da kanyami. Ngem adamet talaga ti aldaw da nga agdalos nga dagiti SK laeng ti involved. Iti naglabas nga tawen sir no sino ti mga bak iti Cleanest and Greenest Barangay. Isumeten ti maki salip iti provincial level no ko. Ket itultuloy mi manen sir nga i-improve no anyaman ti naubraan mi itatta ituloy-tuloy mi latta para ready kami nga kankanayon ure anyaman nga level iti competition. Para iti kabarangayak iti barangay lang ayan agyamanak iti kankanayon nga support tayo kanyami iti daytoy nagunod tayo nga pamadayaw iti Hall of Fame awardee tayo iti Cleanest and Greenest Barangay ket daw-dawatek manen ti agtultuloy nga support tayo kanyami nga barangay officials ta sangsang kay maysa tayo kumanga agtitimpuyog nga gubra manen mangpa pintas manen iti barangay tayo ken sapay kumata aming ordinances tayo amin nga programan tayo ti barangay ket makipagkamayat kay kuma tapno napintas iti implementation tayo ket magunod tayo manen iti urean yaman na pamadayaw urean na nga competition iti intayo pakisalipan. Para iti Barangay News Update ti JCQ Online TV Channel Siak ni Joey Cordero Kiawit nagipadamag.